네, ndabwera kunoko ku okay, later really na Ghetto. lero ndapita ku Hangzhou, not Hangzhou. lero ndapita ku Shenzhen. lero ndikufuna ndione life yako meneko amadi kunoko amadi na kutoka China kunoko city yetu kwambiri ndendi kumene ndafika kuno hii ama hicho ya Shenzhen. kunoko ndafika shopping mall kana wale antakula. This is kumene how you can see my restaurant and we could say Chinese, Hong Kongese, African restaurant across the world, from Italian, ristorante e cafe, si capitano, that is Italian, and io di young Hong Kong, and how you know di kita Punjab and how you table kunoko ndimenya phakathi ukuku ndikusite moya kunoko kusite moya kunoko koma ndili kumuzi ndithu sizo ndi town ya ndatuluka ndapita kutali kwina kutali ku city imene amati Shenzhen, imene amati ndi city imene technological advanced kwambiri pa China panopa. Of course, ayimapikisana ndi ma cities ena ngati ya Hangzhou iliso cha kuno kufupi ndi ku Shenzhen. Kunoko ndi southern China, kuli ndalama kwambiri. Anthu kunoko business pasokolo ndale pambuyo. Okay. Anthu kumpoto business pambuyo ndale pasokolo. Anthu amene amajijilika ndi ndale wakandale. Anthu amene amajijilika ndi ndale amapezeka kunoko kwambiri. Amapezeka kumpoto. Kunoko amapezeka anthu amene amapanga za business basi. And mandinena kuko makonda kuyenda pasi kunoko sindithu kuli akabaza nehao kunoko kuli akabaza ndithu ndipo ndikutenga kabaza hapa ndio nitakutenga tao kwancha多少钱公民广场6块6块好okay le ndatenga kabaza ngoba ndikuvaya kudeni ndekudeni kwake ndikuone banje ndikumeneko ndimafuna ndiziyende koma ndikuona ngati kuti ndijambula kwambiri ndikakhala kuti ndakana ndakhala njinga chonse ndimadabwa ndapanga video ina kunena kuti the first thing imene ndabwisa kunoko imene amati technologically yotukuka kwambiri ndikuti tangofika pezeka kuti kuli akabaza zatheka bwanji kuli akabaza ndithu ochipa ababa lonkuyiwa ungofuna 6 ramenti koma amaphatikiza tikhalidwe ndi chitown. You can see kuti shopping mall ababa kumene machokera ineyo ku northern China sizingatheke kuti apolisi alole anthu mangopanga chisawa waja sizingatheke. Koma kunoko you can see kuti apolisi alipompo anthu akukwera njinga chisawa wachandani and then tikulowa makola enake kuti kumakhala machinese enakeo kunoko sikukhala ndinaliko shopping mall ndili kuthamanga ndi tinjira pamseli kupita kumene kuna ndikafikepo ne adalina ngati nyamula afuna atiyendese ma shortcut kuli sawawo opsa kuti aliyesa amasakupanga video zimene afuna in terms of malamulo a traffic in terms of malamulo a traffic. Of course
kumene ndafika kuno ndikutali kwambiri kulibe maforeigners ambiri nde Chưa? Chiga kwani Là... chiga mà không mình cũng gần lắm. có chỉ chiga mà thế.错了错了不是这个光明广场，这个光明广场有地铁站。要坐地铁是吗？不是坐地铁198酒店你知道吗198酒店198酒店对198酒店这个北港198不送这个就是光明广场我以为是后面是光明广场好here it is andamene umomo yokasi kuli manyumawe ili yose inagulidwa muli anthu amene kuli anthu ambiri kunoko mamiliyoni ili ngati kuti half ya Malawi yonse ija ili kunoko this part of China nde kuli chigulu osati masewera nde amabereka ana mochitisa mantha这光明广场很近在隔壁我给你10块钱没事在隔壁ndezi masojera square imene mafuna ndi square imene tafikayo zina ndi limodzi ndeti kuene yakupitaso kwinaso kaya tiyenda banji koma you can see street food kunoko ndekutili amakhanda zosiriya kwambiri banja lose kubwera kusadya street food kuli machiki taboko komanso kuli machiki machiki anthu akungofuna kugundana chipirikiti ndendi chipirikiti kulibe zoti chani kumene wayimverera basi ndendedwe kaka ndeti kuzakhosaso kumene pachapa kulowa msewu wa magalimoto yep.这是地铁，对，我坐的是这个，对。你要转100米就 OK 了。好。哦，回乡的。前方直行200米。only don't靠近来啊，这个地方就 OK 了。好，OK，谢谢。不好意思啊，我不太清。我们的。non consideri di cash. Thank you. Right, le tafika kama sinamaliza haienda. Sinamaliza hii haienda leo. Chupiti gabe kubalika. By the way, square imene mafuna lizibera ineyo. Ndi square yake hii. Ini aku tuh yang kemarin nggak di ini square ini mah pun naik pemain
then ndikufuna ndikalowe kumakwalala ndikalowe kwina kake kuti nanga siku lyakambiri mmene amamangira manyumba tinyumba timathitikana ngati yani ngati akaidi. There, let's go. Ndimenya wrong turn then pake and then we'll talk about it. Ndimenya wrong turn then pake then we'll talk about it. So this is Shenzhen. Shenzhen kumene kumakhala anthu kulowa ku CBD ndi chitown chinake chovuta with my skyscrapers and I think mawa ndilowera chakumene koko koma leroli ndapita to the very north end of the city. Mene ni manenera moja kunena kuti ali town zaka 40 zapitazo inali fishing village. Madango iwanga kukhala special economic zone. Panopa ndi mene kwazazira anthu muchonchi economy ndekuti izi ikupanga zina zake. So what anthu kuno kwawanga ndalama. You can see kuti zikusiyana ndi kumene ndimakhala neyo ku northern China. Kunoko economic activity then is paliponse. You can feel it. Njenga za moto kumene ndimakhala neyo njenga za moto izizi amatha kupanga chani amatha kupanga control wa traffic. Koma kunoko ma traffic rules savanga enforce mbene amapangira ku northern China. Kunoko zinthu zambiri deregulation kunoko ndi the order of the day. Deregulation the order of the day. And the community panopa kuti tione that ndimenye wrong turn ababa ndikaone kuti muhudu maoneka machi ndibwera pa restaurant iyoyo kuzabi after I make ndikazungulia koma iyi ndi neighborhood ya China. Of course panopa anthu achepa it, of course ifanya the traffic jam yatha panopa ndi almost 7 p.m. meaning kuti anthu amene anali kuntchito aweruka kale. Alright, so iyi ndi typical hood ya kuno. You can see kuti anthu timashopu tinake pating'ono mwambamo ndikuti mweya komanso mabuilding amakhala separated pochepa kwambiri. Separation ya mabuilding yakhala pochepa kwambiri chifukwa choti kunoko ndi kumpani pani koma kwa cleaning pani kwa clean factory mazisiya bani. So I like this vibe. In the Shenzhen kumene kumakhala anthu and you can see mandamene ndi chitako zimene ndimakonda in city and ndikuzapeza kuti kulika foreigner kumene koko ndithu kanyamula chani kanyamula mwana ingo. Yes, salamu alaikum. And kupitirira kuli timashopu tating'ono zambiri kuli timaspa tanga tizija amatha kubunyowa tija timakhala malake ngati amene awo ndikafika apo ndimenyaso wrong turn ndikumabwereranso kumene ndachokera. Koma you can imagine kuti kunoko ndikuli anthu angati mmene kulili kunoko building italika chonchi ndekuli anthu angati zima skyscrapers muli anthu angati muli manyumba angati komanso security ndi amapanga naye bwanji. Welcome to the other side of dziko ilili kumene kumachitika tinthu kumene mwakhati ma backroom factories kumakhala ngati kunoko chifukwa kunoko ndi famous for sikukhala ndithu ma factory iligo tomapanga zinthu zolesedwa ngati ma vapes. Timakhala malo ake ngati amene oti munthu kupeza kuti kupanga phone ya bobo ngati ya Samsung koma
ya fake ndikuti amakhala kuti magayi aja amagwira ntchito ku kampani ija amagwira ntchito ku kampani enieniyo ndi amaba zinthu kumene kujako olo amapanga zoti apange ndalama adire makampani obwera ndi makampani akabwera chonchija magayi amapanga soti backroom chani backroom deals ndikupezeka kuti kunoka mwene chili chonse kuli kope yake kaya amapanga bwanji zimenezo it's hard to say kuti amapanga bwanji sasa this is just too good. You can see vista here. Look, padusa munthu wanjinga papa, padusa munthu wanjinga ukoko, padusa munthu wanjinga ukoko ndikuti ndi street ukoko ingopita ma block ndikuti pamene ndayenderamo yakwana kale almost ngati branda yosage yokhala ngati hyperbole yokhala ngati ndikungokakomeza koma mene ndayenera mpaka ndakona kale manyumba kuposa manyumba osa amene ali mbranda chifukwa choti ndikaona chonchi kupita koko about 500 meters block ili yonse ili 500 meters kupita koko 500 meters ndikuti ngopita ababa I think this is 1 kilometer kupita kumusi ukukusa chimodzimodzi ndi ina yake ya Iron Monkey D ndiye nachitira dala kuti ndipeze hotel chakunoko ndabwera kunoko zapanga zina zake kufupi ndi chakunoko ndi ndinati yayi ndisapangiza phuma zomakhala mtawuni chanjani ngati mmene amakhalira anthu ena kuti that way you can't study the real mmene amakhalira ene yako umomwe kunama kuti muli massage koma amapanga ndi anthu osaona kunoko kuli anthu ena ake if you're disabled ukakhala kuti iwe suyang'ana ulibe maso amakhala ndi mamassage ena ake kuti ali focus on privacy ndi azimayi makonda kupita kumeneko of course kuli magayi ena kuti amanama awa ndi khote lowere uko kuli anthu ena kuti amanama zoti kunoko massage ifeyo ndi ya anthu osaona koma kuchipeza chimunthu anthu pakakhala kuti panthu palibe chikutulutsa foni chikusewera magame komeko lero chimakhala chikuonera azimayi amene amaona ngati kuti chani andiyendera amene amakhala ngati akutani there you go. This is just too good. This is just too good. Ndi jambule ndeva amene popo pangakhale manyumba angati uku nyumba zazitali ka space kapakatiwa kochepa kwambiri pangakhale madeni ngati mmene ndikudusa munomo ndikuti manyumba onse amblanda ali paka space apa basi tu kaya ndi life yabwino zimene zozoti zakambirana tsiku lina ake kaya ndi life yoti ana angakule ndi moyo wabwino zimene zoti zakambirana tsiku lina ake koma nkhani ndi yakuti this is how they cram, this is how they solve issue of space. Let's see. Kumbuyo kunde tukujana kuli game. Incredible. Of course, parking and everything kuli jilieni yoye kumene ndadusa kuko nde utamapakira ko jana tinjenga tokato ndipina kwake head ndipina kwake ko dabusa ndi hapa ndi kote Ndalowa pakati pa ndi kukhala ndi jana I think you're in the school or something. Yes, you can depend what you they put in the school. And the fruit shop. Kunoko is almost tropical.
kunoko ali pafupi kwambiri ndi tropic of chani tropic of Cancer. Ali pafupi kwambiri ndi tropic of Cancer. Ne weather ya kunoko mapatterns yake komanso kutentha kwake kumafanana yako ndi chani ndi yakwathu. In fact kumatentha kuposa kwathu. This is very hot, almost tropical, and ukakhala kunoko you sweat a lot. Ndipo ndikudapo kuti ene yake samakhala sweated kwa chani. Ndaba kuti ene yake samakhala sweated kwa chani chifukwa inende ngoona nkhope yanga is oil everywhere. And ndimene amachitira zinthu zawo kuno tima restaurant ititi tating'ono ting'ono ta ene yake. Let uone kuti kodi what can we do. Ndifitira yake mafamasi pajani manena kuti kunoko mafamasi ndi ambiri kuposa chani, kuposa magym, kuposa maschool, kuposa china chilichonse I think. Kuli mafamasi ukayang'ana apa pharmacy, ukayang'ana apa pa pharmacy ndeti uone kaya theory imene kuti ikhala bwanji. Iyi ndi lottery office. Iyi ndi lottery office. Hello. Hello. Oh, okay, this is not the pharmacy, the grocery. Oh, here it is. Pharmacy. Pharmacy. Sitienda kwambiri before this and that is pharmacy yina. Go gulisa phone. A second hand. Or gulisa noodles. Or gulisa chicken. And it goes on and on and on and on. Because you already zikachela kutiko. Awapa kuti menu sajani 10. The menu sa 10 kilowero tikadusa go. Awapa ndi vita kufupi ndi kutene kwa ine. He is in the fruit shop. And they mean that tango dusi awapa pali ma fruit shop angani 4 within 200 meters. They are amadia mafruta ambiri banji. Ana ndi uyendesa njinga umene momo. Unoko ndi kumene sekumakhala chani mahusha. Unoko ndi kwawo mahusha. Amakhala mene you can't see them but they are out there. Unoko ndi amapanga za online umaloga to meet them. Koma kumene ndafika kunoko ndi kumene kuli famous for prostitution ku China kunoko. Amapanga supply prostitutes all over China. They go to the many tinjira tina zake to dabisa ndicho. Ndaba kuti how is this even possible? But anyway, kafika kwina wake kuti kuli spacious. Mene koko manyumba ndio zakhala kodula kwambiri. Let me Google. Okay Google. Pamene security yake ya zi kulowa muhudi yene kutuluka chini hapo. Kulowa muhudi yene kutuluka no problem. Ndafika kufupi ndi kumene ndi madani. Ndi kumene kuli hotel ya ine. Hotel ya ine imachedwa 198. Ka hotel yana yake ka loki. Aba ndio tukazimenya some food. Mengaya kapaza ndio yakali pale. Pameo. And we're there. We are there. Magari moto mbele. Oh. Ndamenya shoti kazi ya nyatu. Kufamene ndaderemo. Ndatulukira pajani. This is my hotel. Paliso ka square yake paliso ji shopping mall. Nde huku residential area. Huku ndi chani. Ndi pogulisizo. Aba ndi kuzimene batere.
tikafika ukoko ndekuti ndi ka village area, very tightly packed. Tikhota tilowera kuku tikaone kuti kuku kuli chani choti tingakadiyeko. Machikita bo ane ni yonse bo. And ababa ndi straight kuzungulira shopping mall iyi kulowa nkati, then kutuluka ababa kuzapeza chakudya. Then let's see what happened. This is Shenzhen. My guy a cope and there are also bola saritani asari sokonezi le yake tu community ku Shenzhen. Yoyo amabanga yana amagulisa ma shop, amagulisa ma phone kunoko ndi kwawo. In fact nango salpa ngono fika kwina wali kumene kuli jana kuli big shopping mall cha electronics then likawawa kunoko. It's all they do. Specialization ya city hii Ndirande ma electronics. Ndalowa ya mastanzi ya Bruce Lee, kama si ya Bruce Lee of course. Kama kunoko ndani Kung Fu restaurant. Inendo uziwa jana. Palikana kachule ama this Kung Fu something. Anyway, here we go. Kunoko ndikumenya tamagogo disabado cheaper. Disabado dimena mavaya ni and Kadimo the shopping mall. Gonna get the minimum. Gonna get the minimum house Kabudiwa in Ende or Kasuga Bagati. But anyway, we keep moving. I like that. Yamada have a TikTok, eh? Yamada have a TikTok. Anyway, moving on. Zungulia kunoko to residential area Shenzhen. Some of the intricacies of the camera kuchita kusunta kunoko surveillance yake ndeni leo hapo ili sipangono makamera kwa mbili lazima ito sasa vitanya mola hizi kuna ulowe ukakule 短袖 T 恤低至100元3件，100元3件，100元3件，老铁们还不进去领？千万别错过 MT 男装新款上市，时尚通信。我是过去说 shopping mall opposite， 过去是 shopping mall。Shopping mall hii kumenda ambia kujamba video kulisa shopping mall hii pizza hadi kuseli kuja kulisa pizza hadi nende ina gezo yoda bisa kombi nende uone kuti if I make this turn ndi katulukira kutiko Oh my god. Ungo pita. Tikatulukira so community nali kuti. Ndeti kuone ngati kuti tingapeze chani. Pena bake tikhote. Timalize video hii. This has been me, Mutafire. Kuthamangisa tiwili zitatu. Uku ndi ku Escom yako Shenzhen Kunming Power Supply Bureau. You can imagine kupanga supply power kwa 12 million, 12.5 million, 13 million ni nchito yolemesa banji. Kama as usual industry pajamali industry yose ya ku China kunoko tukaja ili kunoko kujana ku Guangdong kunoko ndi Guangdong kumene kale amarjana Canton ndunena mabweza yodi video yatalika kwambiri ndaiwala kuti tajuga kadipo uko 200 meters panali McDonald's aba pasati kubeza sojana McDonald's here ndi pamene no amanena kuti ma brands akunja amakanika kusia China market because it's too lucrative kunoko kuli ndalama
kunoko kuli ndalama. KFC ija ikuleredwa ndi chani ndi China market. KFC ija ma organizations ambiri akuleredwa ndi China market. Kunoko BMW ija kanthawi kenaka amati amagula BMW every 2 minutes kumagulidwa Benz, something like that. Ndiye you can imagine Germans aja ikafika nkhani ya China makadu chifukwa kunoko kuli ndalama sikosewelesa iya kunoko anthu amapangako cash. Ma Americans aja ma company yao chibwereni kunoko. You can imagine kuti ma western companies aja street food yake imakhala ya clean osati za ku India zo bibi lako huku lavu lako nje. Of course buyer beware chifukwa kunoko cooking oil amadula kwambiri. Then chimene amapanga zoti chimene chimakhala cha fake nthawi zambiri ndi ukoko ndi kufanzi kungomenya kobawa ngati kubwandiwa. Okay, chimene chimakhala chawoopsa kunoko ndi chani ndi mafuta ophikira. Amakonda kupanga recycle mafuta oti aphikira kale. And that's the danger of living in China. Sumaziwa zoti ukudya chani. After all, you can imagine kuti munthu uwete nkhuku zokwana to 12 million ngati ali kunoko. Ndi ndani amene angawete nkhuku zokwana 12 million? Amayuza chani nsomba chimodzimodzi. Ndiye kumapezeka kuti magayo amapanga mashoti kati kwambiri ikafika nkhani ya chakudya. So buyer beware ukakhala kunoko. You are safer ukadya KFC. You are safer ukadya restaurant chain inake yaikulu. Tati ngono. They are famous for kuyuza mafuta inake osadziwika bwino. Understand? Ndi uonese mbeno yake kunoko driving school. Usanapite driving school umayenera uyambire chani simulation. Computer ili imene moyo ndiyoti ili accurate, ili ngati kuyendesa galimoto ije chimodzimodzi 100%. Okay, 100% accuracy. Ndiye mabwera kunoko uzaphunzira kaye chani simulation. Ukakhoza apapo ndi pamene umapita ku field. Koma sungapite ku field usanatani usanakhoza. Iyi so ndijambule using a phone kaya. Iyi ndi khale patali kaya. Iyi ndi Shenzhen driving school. Kunoko usanapite ku driving school umene uyambire kaye pa computer upange simulation. Chimene chocho ndi galimoto yeniyeni 100%. Ukapanda kukhoza ababa sungapite ku field. Ndi amayamba kubera ababa number 1. Imakhala ngati video game. Ndi imatha kuvuta nthawi zambiri nanga si wabalalika chifukwa ndi galimoto yeniyeni chimodzimodzi. Koma ukangomaliza pamene popo kuyasa magesi chanya nthawi zambiri zimakhala za VW. Iso ndi VW. Ukamaliza ababa ndi kuti ku field kuja upita popo. So this is the Shenzhen driving school and it is interesting. Sindikuziwa zoti kumalawi ndinachoka ndikale kuti mumapanga banji ndikafika nkhani ya driving. Okay, moving on. Tikupitirira ndi ulendo wathu. Pali konse pali chani pogula ma electronics. Pali konse pali pogula ma electronics. Iyi akuti hoifo. Iyi ndi meeting room ya diner yoti sungalo minimum. You can see forbidden to fight. Kunoko zandelozi amakhala nazo serious. Amati mwane bawa koma papange za uchi serious. Okay, ndi tatembenuka ndikubwera no papaki imene ndifuna ndikadi ndikuseliko ndi let's go there. Ukukufa ndi kuti pachitika kaskando kenake. You can see kuti muhudumu kwa yakajani magates a police. Kunoko kuti maskando tambiri makonda khala chani azimayi kumenyana ndi amene akunyengana ndi azimuna awo. Magaya awo avala uniform atatu ndiwoti
ukamomowa sungaendesa galimoto iya umayenera uwaitane. There's an app for that. Ukangopezeka ukoma uyendesa galimoto ukamomowa kumakhala mafines ambiri komanso nthawi zina kumatha kupangidwa bar amachosera mapoints ako amu society chimene chingapangise kuti iweyo olo ana ako asazapeze ntchito ndiye kunoko izozo amazitenga serious. Kungotembenuka tafika so shopping mall ina mene momwe muli everything is kasi ndikuziwa zoti anthu amasankha bwanji kuti ndikagule zinthu kwakuti zikundidabwisa kwambiri kuti within 200 square meters kapeza mgini kambirimbiri chona of course ndikadi koma I'm thinking kuti kachika bo inesi sizandiphe ineji ngochiziwa kale. Of course he's only in the shopping mall ina koma I'm thinking kuti lero ndi study kunoko ndifandadi kunoko katatu kunoko katatu le asandizolowele yakula mbuzi jabelafu le titembenuka wapa tipita ukoko try something else. Anyway, here we go. This was me, Mutafaya, coming to you live from Shenzhen. Naenda hopes and in 10,000 steps. Naenda 10,000 steps. Madam para nditwa kuendesa skateboard. Kulizintizina zake zote kunoko anthu amakhala shameless. I like what I see. I like what I see. Koma restaurant imene yoyo kungooneka ndikuti ndiyodula. So mafana akamenya printing iso ndi AutoCAD ndi Photoshop chimodzimodzi ngati kumalawi kuja chimodzimodzi. Anyway, amene mafuna kubwera ndi apapa sindikuziwa kuti swanta I don't know what in the jani, it's chicken or something. Koma mazaza kwambiri ayendemo isi chichina ya bo. Koma mazaza kwambiri ndesi ngapite mmene momo koma ndi mwa power here. Waiting time simafika jana. Simafika 3 minutes. Kungopanga order akupasa. And the food is very cheap mmene momo and I like it. Anyway, let's move on. Take hotel over, then we go back home. Kufika huko ndio tutafika kwa area kama bwana, you can see good my building au alibatali patali. Komanso wanthu kukamada kwambiri ndi amatuluka. Pa lunch vaja kunali biletu munthu kunoko wayo kuma tenta heavy. Kuno matenta heavy. Ndiye anthu amadikira kude ndiye amatuluka. Ndiye nthawi ine ndimakonda kukamatentha chonchi I should go out. Akamatentha lero I should go out. Ndiye panopa ndi nthawi yawo ife sitimaopa tenti. You can see kuti ukokoso kuli ka shopping mall kena kake. Ukokoso kuli shopping mall ina kake, you can see McDonald's there. Meaning kuti area hii pali McDonald's. The fast food kunoko and that guy is a delivery guy. Gig economy kunoko ndiye akuvuta. Angasiva nova China youth unemployment ikupita pasogolo kwambiri. Ne anthu akukhalira chani akukhalira imene amati gig economy, ma delivery drivers. Achinyamata kunoko unemployment yafika all the way to China 21%. Pakana anasiya upanga publish my figures. Anthu amene upanga graduate over 6 million graduations pachaka. Chimene chikuthandauza kuti magayi wasakupeza chani sakupeza ntchito. Nde ambiri akungokhalira chani delivery mpakana ndi awo akuthamanga ndi chani awafala cha yellow yo ndi wa delivery. Ndi kwabuka soka economy pakokha. It's a whole new world where the delivery, the gig economy imene amayichulira yayaka moto kops. Pakana panopa kuti anthu kumene kwazaza kwambiri anthu kukanika kupeza chani
Apart from that, we saw Antamina Mendesajan, Magalimoda delivered. Ajan, my taxi, Ngadi, they could in the Didi, you got Uber. You got the Uber. They could not go. Zavuta ndizimene zonyamaza tangu kali ya menya madelivery shito zisowa technology kabwe ma robot komanso ma company akutawa akupita kumahiko amene kuliko sauka ndipo kunoko masale panopa ndi masale akwera panopa kunoko minimum salary is about 2,500 or 3,000 yuan imene zindalama zambiri almost magunda 1 million kumeneko ndiye that is that. Anyway, cheers. Namaliza namenya full circle. And all right. Ndafika no kuhudu ku kwina pake. Ndifuna ndizunguliwe ndione sene mmene amakhala anthu. Noko ndili ku Shenzhen, China. Kuti city is the most technologically advanced city in China. Then Abuja, Aguma, Ringo. Mina makalia eneo kuno. A life kana ga chill. Okonda moa nyama. Ngadangoni. Of course, in Kazi Mumuriso Zina, Zinamagon, Siringa can be under bank. And the Kunogo Melinzinga into the Palikons. Kunogo Chinese India Africa food. Chinese Africa food. In fact, Ndalowa Muyuri no Chapompa. Now na Yuri no Gati Mene Makayana Kumarai. So yes, this is a public area for the user. Kunoko ndafika kuno. Ndawelenga kuti kumene koko ndikumene kuli chana. China's most advanced, technologically advanced city. Ndiye ndipiteko. Ndafika kuno ndithu kungotuluka pa station imene pake ndikupeza pali chana. Pali magayi akapaza anjenga za moto akapaza asizateka manje sauti mesa mazi ndi technologically advanced city. So yeah, ndeko kuma tenta usati mbaseme amatijana Quangming shema Gongyon ndio ndi square mene ndeni ndekuli paja magaya yao ite amalolera kuti malo anyumba zero koma mu street ndio utapakira zimagaya moto magaya moto za power fans ndio tikungolani ikungosewera ana feel bali ntengo jina yake ndeko noko weather yake it's almost tropical it's almost tropical ndeko lima fruits kunoko amene amapezeka kuma tropical areas. In fact kunoko ndiko tenta kuposa kujana kuposa kumalawi nde chifukwa choti kuli anthu ambiri chimatanthauza so kuti kunkhani ya mabuilding kunoko ase sinaoneko kumene kunamangidwa mopanikizana kuposa kuno ndi pali pano osati maseya ndiweka huduka ngati kamene kumene building pafupi ase ngati kuti chani ngati kuti
awatuma basi anakhala basi panje kubya bao kumati and ifeyo tabia zavanga yasit kama ishi nkani ya spaces ile zikuwavuta kwambiri nkani ya spaces zikuwavuta kwambiri kusatuliwa pakona pamene pajapa kumapita chakuna kumachikita kuno kwambiri nditenero apa dina jinsi tomung'amba dina lake ala umagulitsa golide that is pure gold koma security yake ndi glass sasa pange chibwana chimene chikujene kumpanje. Of course you can see kuti iyoyo security neri magaya ku time kapena lake. In fact pakadosa ka 2 minutes kena aliona kakoba kena patrol amapera mbudi munomu ndi kuti akwera njinga nanga si tinjira kanjira kake ndikatani ndikoche anthu akuseka ma business pano pa nthawi ndi 9:30 ena andakalibe kope ndikuti mashopu angochip 9 koloko anthu alibe chani mashopu akalibe osepu 9 koloko mashopu akalibe osepu economy kuthamanga you can feel it kuti pano pangati ili 9:30 ndekutakhala usiku itakhala basi nganowa ngati ili 9:30 kutakhala madzulo olo mina. Of course masana matentha mauchitsiwa ndiye kumene kwako ndinali kuhudu kufika no kupindu kuchani kuka square ya akachipiri kita amene ndikuti osaona zoti pa red right magaya njinga koma ikasi kuti kusaitike kuli apolisi komanso kumene kwako kuli mahotelo zazikulu kuti chani Venus International Hotel. Ine kumene ndabwera kunoko ndapeza chakina ake komaliza kuti kumene kunoko ndiko cheap. In fact hotel imene ndagona it's just 100. It's just 100, which is a very good deal. Then in the Shenzhen kunoko ndikutali ndi city center. In fact in the 40 kilometers from city center, 40 kilometers from na subway abobo ndikumapa antambiri ngati Ndalowa yoye ndi wakapasi andawo ndakapasi. You can see kuti his bike is posted enawa ndi apesi enawa ndi apesi koma it is what it is. Asa ndiye kuna nikuone feni kamoyo kena amene anthu ena akukhala kala itikayifeyo katani kuzayaka pamene pajapa koma you can see kuti nzimayi compare ndi la motore ndizi yaka zatifupi sa in fact ndadaba nditafika kunoko tichikoti chichitika ndichana nde chimene chinachitika ndichoti kumene ndili kunoko ndikufupi ndi chani ndi Vietnam, ndikufupi ndi Laos, timayiko timene loto tija kuli kale ti anthu tafupifupi patayenera akuvoka papa ndikuti anali kumene kamamaptawo kuti iyoyo in fact ndikudaba kuti chichitika ndi chani ichi chonje ndi shopping mall chachikulu koma kungopita so 200 meters kulipo chini. In fact umumoso ngatimo shopping mall ina KFC kunoka mati KNG and then ndikuyandikira
kufupi ndi kumene ine ndokhalira. Koma chimeneyo chimall china chake yoti chandi. As if that is not enough, opposite kuliso china chandi. Paulo amene momosa kagula ngenzi. Ne business lende kwa he. Ma business lende myakuwa kukhala kuti akawanga ndalama kuno. Then kukabwera so kumumu muliso chani business entity tikango maliza ka area kaka then ukuyamba nozima isose business ekulu muona phone number ila oyo ndi sign yoti kumeneko kono ndiko high pressure area kwa ndalama. Koma I'm curious kuti nkati muchitika changa ndekukhala ngati tilowe moto. One ngati escalator ikuthamangabe ndekuti I can still go in. Koma hayi ndikukhala ngati anthu atatu anthu achoka nde sitipita maiyoyo ikanakhala kuti escalator ikuzungulira tikanalowa muno. Champion pizza. Wow. Champion pizza. Then the curry like pasta in the bag. Done. Champion pizza. Then the chicken I just shop from in. Boom. Here it is. Todo con There are police to go hotel makana base. Amati don't do porno. Osa kita porno. Osa kita ya. Osa sama drugs. Ayo ni porno sama drugs di Taiwan di gambling. Okay. Shibu. Don't gamble here. Osa bangga porno.